Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini nangtum aphan neli labangso alam arjan semar ke, mane ilitum Karbi Anglong do-an atum mane chethan chemum nang pusi neli labangso alam arjan sedamlo. Mane ilitum kadokave seme YouTube keklem ke ning hang-o. Mane YouTube along video ke-upload lahai interest pik seme isi chiningri abang ke nangtum hedi video upload lo mane subscriber komhek lapen la views komhek seme hedi nangtum ning chepa-oi ri. Jongsi laso ning chepa-oi, ning jangje do pute nangtum video pen ke mane ilo pui methang apran seme mane che-endetji pu la-an do mane YouTube along ke. Lasi kadokave seme mane chiri pis do nei, mane non helang neli theklo YouTube along. Hala YouTubers ke thekthe dan thanlo. Mane video upload lo, mane views ta ave, subscriber kam ke amatsi hedi aning jangje ma first chipidet. Jo, lason ajat lasi ilitum abang ke mane aphrang pen chini thai nangpo, mane lason abang ke klem nangne, jongsi views ave, subscriber le kam ke pu seme mane ning chepaningding si mane klem nai YouTube seme. Tongsekot non mane, non masi un-e pu ahormu le YouTube ta mane pijo, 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 mane ningkan isi hini lason si YouTube mane bor-i nai, mane tongsekot pu ahormu le. Mane ajat ahormu ta lo, mane YouTube chot lo, mane kaprek kaprek ahormu seme lo. Kam le klem seme, non ma keklem, non ma kecho, bali bali. Pining klemlo pute moning si, mane ajat seme loi, mane sok seme non nonglo mo, pini ningkreng si rot loi, lason system lo, lasi YouTube seme, nangtum non pen mane keklem abang, klem pijo non mo, arnisi kechunpo pusi nangtum ning chepathe nangpo. Lasi pini video ke nangtum aphan la-ansi nangthan-ik chotlo, lasi next a-video le nangtum chonghong-iknon, mane pilo pui, ili mesen mesen video kevanji aphan bor-ipo. Thank you.